Tiba kawannya di Malaysia, nara jompo tu. Tak tanggung akarapnya. Ya kan? Nyo jua tok tu balik untuk berkuah. Tak jadi batok rumah anak. Acu itu ram candu berkuah. Ndak pernah tobat, ndak pernah sadar. Karena memang agamanya Islam, bau sao jolah orang kutikonyo kemati, muncul lagi dake orang rami nyo mati. Ado dun sana, ado kemanakan, ya kan? Baca laikoa. Lah sawali orang menunjuk anda bisa do pak. Anang kecil orang boka anak tok. Bawoka loteang bawoka tok. Ya kan yo lawe itu sa. Indahnya keluar ngok itu. Ati bo kawannya tadi balik. Ya tunggu sebentar aja. Nyo bawa kereta koa de kawan. Nyo sadang payah tu nyo ituan. Mati sekali.